Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua anak-anak tahun 5. Bertemu lagi kita dalam PDPR Bahasa Melayu tahun 5. Tema kemasyarakatan, buku teks jilid 1, muka surat 17. Seni pertahanan diri. Kemahiran kita hari ini adalah seni bahasa. Cikgu akan membimbing anak-anak untuk mendeklamasikan dan menyatakan maksud sajak. Mendeklamasikan dan menyatakan maksud sajak. Okey. Aktiviti kita mendeklamasikan dan menyatakan maksud sajak. Cikgu akan bimbing awak untuk bagaimana cara mendeklamasikan sajak dengan nada yang sesuai. Dengan nada yang sesuai dengan sajak tersebut. Sajak ni dia ada pelbagai mood dia, pelbagai perasaan dia, ataupun nada dia yang sesuai dengan sajak. Kita tak boleh baca sajak ataupun deklamasikan sajak ikut-ikut je. Mesti dia ada nada yang sesuai. Nada yang sesuai dengan sajak. Dan juga cikgu akan kita akan berbincang, juga akan nyatakan maksud di sebalik perenggang ataupun rangkap sajak tu. Okey, dalam sajak kita ni, buku teks kita ni, tajuk sajak tu seni pertahanan diri. Okey, untuk perenggang atau perangkap yang pertama, okey, kita baca dulu. Bukan deklamasi lagi. Okey, langkah demi langkah, tingkah bertingkah, hebatnya seni pertahanan diri, terpikat hati untuk diketahui, buku dibuka, ilmu dicari, laman sesawan dilayar. Okey. Di sebalik rangkap yang pertama ni, maksud dia banyak maklumat tentang kehebatan seni pertahanan diri yang perlu kita ketahui. Tadi kita baca, kita tidak mendeklarasi saja. Juga akan terangkan bagaimana teknik ataupun secara ringkaslah nada deklamasi saja mengikut kesesuaian sajak. Dan sebenarnya sajak ni bila kita nak deklamasi dia, dia ada nada dia tersendiri. Nada ialah tinggi rendah tekanan suara. Tekanan suara kepada sajak yang kita deklamasi tadi. Nada berhubung dengan perasaan penyair ketika menulis. Maksudnya perasaan dalam sajak tu. Dan juga bila kita deklamasi, kita baca sajak tu, kita juga berperasaan seperti dalam sajak. Ini biasanya nada yang utama yang terdapat dalam penulisan sajak. Ini yang kebiasaannya lah. Nada melankolik, nada patriotik, nada protes, nada romantik, nada sinis. Ini kebiasaannya yang ada dalam sajak ni. Dan bila kita nak deklamasikan sajak tu, kita mengikut kesesuaian sajak lah. Dan biasanya kita guna nada yang cikgu senaraikan, bergantung kepada jenis sajak tersebut, perasaan ataupun perasaan dalam sajak, mood. Okay. Kita tengok secara ringkas satu persatu apakah yang dimaksudkan nada. Okey, cuba kita tengok nada satu persatu secara ringkasnya. Nada melankolik. Nada melankolik ialah nada yang mendayu-dayu.
atau berhiba-hiba menggambarkan kesedihan. Biasanya kalau kita tengok mood sajak itu sedih, jadi kita kena deklamasikan sajak tersebut dalam nada ataupun mood yang sedih, mendayu-dayu sikit. Nada patriotik. Nada patriotik menggambarkan keadaan hatinya yang bersemangat, keadaan situ ya. Ini biasanya sajak hari kemerdekaan. Bila kita deklamasikan sajak-sajak ini biasanya dia mempunyai mood bersemangat. Jadi nada yang kita patut deklamasikan dalam nada yang bersemangat lah. Kita tengok sajak tersebut tidak sesuai kalau kita deklamasikan dengan nada mendayu-dayu ataupun melankolik, sebab dia sajak patriotik ataupun bersemangat. Itu dia. Nada protes, nada yang menggambarkan perasaan yang memberontak atau menentang. Ini biasanya contohnya sajak mengenai alam sekitar biasanya. Tapi kita tengok mood sajak itu mood sajak tersebut. Jadi bila sajak itu dalam bentuk mood dia protes, jadi kita membacanya, kita mendeklamasikannya dengan nada yang memberontak lah, menentang. Nanti cikgu bagi contoh. Nada romantik. Nada romantik adalah nada yang menggambarkan ketenangan ataupun kedamaian. Ini juga mood sajak yang bila kita baca keseluruhan sajak, baru kita tahu apakah jenis nada sajak tersebut. Jadi kita akan deklamasikan sajak tersebut mengikut mood dia, mengikut perasaan dalam sajak tersebut. Kalau sajak itu romantik, sajak itu menggambarkan ketenangan, kedamaian, maka kita boleh gunakan nada romantik. Nada sinis, nada yang menggambarkan rasa kurang senang. Bila sajak itu mood dia kurang senang, ataupun macam marah sikit. Jadi nada yang sesuai kita gunakan adalah nada yang sinis, kurang senang. Yang ni cikgu akan tunjukkan juga contoh nanti kita akan faham. Apa yang penting kita kena tahu dulu keseluruhan sajak, kita baca, kita tahu dia punya mood sajak tersebut, barulah kita deklamasikan mengikut mood sajak tersebut. Jadi biasanya kita main baca je kan. Jadi hari ini kita terangkan secara ringkas beberapa nada sajak. Mungkin satu hari nanti kan awak nak deklamasikan, anak-anak nak deklamasikan sajak pada hari buruh ke, pada hari sambutan bulan kebangsaan ke kan. Jadi boleh kita boleh rujuk macam mana dia punya nada yang sesuai dengan sajak yang kita nak deklamasi. Untuk sajak dalam buku teks kita ni, seni pertahanan diri, kalau kita semak semua sajak rangkap dia keseluruhannya, jadi kita dapati sajak ini mempunyai mood bersemangat, nada patriotik, bersemangat. Jadi tajuk, kita tengok tajuk pun kita dah boleh agak sebenarnya. Takkan kita nak deklamasikan dia dalam nada melankolik yang mendayu-dayu kan. Jadi paling sesuai kita deklamasikan sajak ini dalam mood semangat ataupun nada patriotik, nada bersemangat seperti yang kita dah terangkan tadi ya.
melangkah demi langkah, tingkah bertingkah. Kita baca dulu ni ya. Hebatnya seni pertahanan diri, berpikat hati untuk diketahui, buku dibuka, ilmu dicari, laman sesawan dilayari. Okey, ini bait ataupun bait yang pertama ataupun rangkap yang pertama. Jadi cikgu cuba deklamasikan satu rangkap yang pertama ini dalam mood ataupun dalam nada bersemangat, nada patriotik, bersemangatlah. Okey. Langkah demi langkah, tingkah bertingkah, hebatnya seni pertahanan diri, terpikat hati untuk diketahui, buku dibuka, ilmu dicari, laman sesawan dilayar. Berendang atau rangkap yang kedua, seni pertahanan diri tidak jemu untuk diketahui, begitu banyak untuk dipelajari, bermula sejarah hingga gerak. Okey, dua rangkap. Cikgu dua rangkap cukuplah. Cikgu bagi contoh. Okey, itu tadi cikgu deklamasikan saja dalam nada semangat ataupun dalam semangat ataupun dalam nada patriotik. Sesuai dengan saja tersebut. Okey, bagaimana kalau kita deklamasikan sajak ini dengan nada melankoli, contohnya nada melankoli ataupun nada sedih ataupun mendayu-dayu. Cikgu akan cuba. Seni pertahanan diri tidak jemu untuk diketahui, begitu banyak untuk dipelajari, bermula sejarah hingga gerak. Sedih sikit. Nada dia sedih. Nada dia mendayu-dayu. Jadi tidak sesuai dengan sajak. Boleh kalau kita deklamasikan juga, tapi tidak sesuai. Okey, itu contoh nada bacaan sajak secara bersemangat, patriotik dan juga nada melankoli ataupun sedih ataupun mendayu-dayu. Okey, kita tengok maksud dia. Okey, seni pertahanan diri bukan hanya pandai berlawan, juga untuk semangat setia kawan, menyatukan hati kekal sekawan. Okey, dari segi maksud, agak-agaknya apakah yang maksud di sebalik rangkap saja yang kita baca tadi? Teka boleh bagi tahu. Jadi apakah maksud di sebalik rangkap yang pendek? Ada 4 baris. Di sini maksudnya seni mempertahankan diri ini bukan semata-mata kita belajar untuk berlawan. Maksudnya banyak benda dalam seni mempertahankan diri yang kita dapat. Kita dapat kawan, kita dapat bersatu padu, saling menghormati. Kita contohnya kalau kita belajar silat, dalam konteks tu ada gambar silat. Jadi kita akan jumpa kawan, kita kenal kawan. Jadi kita hormati kawan kita. Itu sebenarnya bukannya kita nak berlawan. Itu maksud dia di sebalik sana. Okey, anak-anak boleh deklamasikan saja
mengikut nada bersemangat, nada mood semangat, bagaimana contoh yang telah bagi tadi. Jadi untuk perenggan yang terakhir ini adalah dahulu kita baca dulu. Dahulu hanya membaca, kini aku ahli seni pertahanan diri. Terasa badanku sehat, terasa kukuh keyakinan diri. Tidak rugi ilmu dicari untuk maslahat diri dan masyarakat. Untuk maslahat diri dan masyarakat. Okey. Anak-anak cuba dapatkan ataupun cuba cari maksud di sebalik perenggan yang akhir ini. Okey, ini kat bawah sekali itu nukilan Nur Ammara. Ini adalah penulis sajak tersebut, penulis sajak seni pertahanan diri. Jadi cuba anak boleh cuba baca sajak, deklamasikan sajak dalam mood patriotik ataupun mood semangat. Satu rangkap ataupun dua rangkap cukuplah untuk lepas tu cuba cari maksud dia berdasarkan teks kita tu. Cuba cari ataupun senaraikan maksud dia. Nanti cikgu akan semak. Okey, itulah saja penerangan ringkas mengenai sajak hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.